Marku gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. Topa Pasian aw, na tungah minthanna om ta hen. Jesu in nipi kal ni masa ni zingsang tung a thawhkik khit ciangin a sung pan dawi sagih a hawlkhiat nu Maria Magdalene kiangah a kilang masa pen hi. Tua nu pai-a Topa tawh kithuahin kikhawl ngei a, a dah a kap amaute tungah tua thu a va gen hi. Ahi zongin amaute in Jesu a thawhkikna le Maria in a muhna thu a zak uh ciangin a um kei uh hi. Tua ciangin nungzuite nih gamlak lam zuanin a pai laitakun Jesu in a mel kilamdangsakin amaute kiangah a kilang hi. Tua tegel pai uh a, nungzui dangte a va ko hangin a um tuan kei uh hi. Tua khit ciangin nungzui 11te in an a nek laitakun amaute kiangah hong kilang hi. Amah a thawhkik a mu mite thugen a um lo amaute uplahna le a lungsim khauhnate uh hangin amaute a mawhsak hi. Note leitung khempeuh ah pai unla, mi khempeuh kiangah lungdamna thu na hilh un, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Paska thawhkik pawi i bawl kal khat cing ding hi ta in ah, tu sung in ah leitung bup in ah a it, leitung mun tuamtuam mi khempeuhte lungsim a lawng zo Pasian nasem a lianbel siampipa Francis hong nusiatna hangin ah kidai in, kilunghimawh in, tuni zingsang in ah ama luanghawm Missa piakpiakna tawh ama i deihna bangmah in ah Saint Mary Major kici Santa Maria Maggiore Basilica biakinnpi ah ama luanghawm kivui hi. In ah Pope Francis kum 12 sung lianbel siampipa dinmun ah na sem in ah Pasian deihna bangin ah hong makaihna ah ama i gen masak penpen kammal in ah bang hiam cih leh, i pawlpi i cih pen cina luna a liam a bai tampi takte a omna zatopi tawh kibang hi ci. The church is a field hospital. Pawlpi sunga om thuzuite pen liamma tawh a kidim, natna satna tawh a kidim, haksatna tawh a kidim, a liam a bai cinate tawh a kibang, zato a lum cinate tawh kibang hi ci. Hih kammal i khiatna i theih nadingin ah eite khat ciat i lungsim puak dan, i ngaihsut dan, i mupau, i kampau, i nisim nuntaknate ah i hih i septe en lehang, lungsim dam lo pawlkhat om ding, pumpi dam lo pawlkhat om ding, kha dam lo pawlkhat om ding cih kilang hi. Ahi in ah tuni in ah kei ka lungsim dam kei, ka kha dam kei, ka pumpi dam kei ci-in ah ken ka thei hiam? Ka dam loh lam ken kei le kei ka kithei hiam? Ka thanem lam kei le kei ka kimu hiam? Ka thanemna kei le kei ka wunkhan ngam hiam? Topa Jesu i kammal khat tawh zom leng bang hiam cih leh, cinate bek in ah siavuante kisam hi ci. A damte adingin ah siavuan kisam lo hi ci-in ah Topa Jesu zong na gen ngei. Lianbel siampipa mah in ah, amah i a kiteel ni mah in ah a nget masak kammal in ah bang hiam cih leh, kei adingin ah thu ngetsak un ci. Tua kammal in ah mi tampi tak i lungsim lawng kha in ah, tuni dong ama dingin ah leitung bup khempeuh ah mi khempeuhte in Pope Francis kha ding thu na ngetsak mahmah uh hi. Tua zong ama ung lah ei khat ciat i a cin i ung pulak ama ung hilhna kici hi. Kei a dinah thu ngetsak un, kei a dinah thu ngetsak in cinah i pulak ngei hiam? Ahih kei leh kisapna nei lo bangin hak gega in i om hiam? Kiphatsakna tawh i om kha hiam? Pope Francis in ah kei a dingin thu ngetsak un ci hi. Tua zong ei a dinah i lak theih ding, i cin theih ding, lungsim a lungsim pha kiniamkhiat a thungetna tawh Pasian kiangah hehpihna hong ngetsak un ci-a a genpa pen a liambel siampipa Pope Francis ahi hi. Amah nangawn in tua ci ci leng eite khat ciat a dingin eite in zong khat peuhpeuh kiangah, khat peuhpeuh tungah cihtak zaw lai kha ding cih ngaihsutna hong suak hi. A liambel siampi Pope Francis mah in ah Pasian nasemte kiangah bang gen hiam cih leh, Pasian nasemte pen tuute i gimnam na neih kul uh hi ci. Tuute i gimnam a nei lo Pasian nasemte pen Pasian nasem hoih hi lo ci. Eite a dinah upna thu ah hong makaih, sakramentute i bawlkhop theih nadingin ah hong makaih, lungdamna thu hong hilh, upna le gamtatna tawh kituak a hong hanthawn Pasian nasemte nuntakna le ei thuzuite nuntakna pen nih hi lo in ah, a tuamtuak hi lo in ah, upna tawh a nungta khawm, sakramentute sangkhawm a, a kisiansuah khawm, sakramentute sangkhawm a, Pasian thu le la sungah tha a la khawm, Pasian deihnate usa pei a, priority na koih in ah teelin semkhawm ni ci-in ah hong makaih Pasian nasemte le ei thuzuite pen phoih nih hi lo in ah Khristu Topa nung a zui khawmte hi hang. Tua ahih manin ah sakramentute i gimnam, Topate hi ta leh, Damasiate hi ta leh, thuzuite hi ta leh i neih kul hi ci. Tuu gimnam, sakramentu i gimnam. Sakramentu in ah bang gimnam nei hiam cih leh hehpihna, ki-itna, thumaanna, cihtakna, hanciamna. Tua gimnamte pen i neih kei leh tuu hi lo in ah a dang khat hi kha ding hi hang cih i theih ding zong Pope Francis in ah hong hilhna hi kik hi. Tuni a Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah sihna panin ah thokikin vangliatna tawh a nungzuite kiangah kilangin, a nungzuite in zong mu mah ta le uh um zo tuan lo, a lungsimte uh khauh in ah um zo lo hi ci hi. Tua pen Topa Jesu in ah mawhsak hi ci hi. He rebuked them. Upzawh lohna, uplahna pen Topa Jesu in ah mawhsak hi ci. Paska thawhkik pawi, Khristu Topa sihna panin ah hong thokik hi ci-a i upna bulpi, hih upna phungpi sungah uplahna, upzawh lohna, i upzawh nading haksa i sakna i neih khak leh, tuni-in ah Khristu Topa lam pan a kisam hi kha lo ding a, ei lam panin ah a kisam tampi tak om lai cihna na hi thei hi. Tua a kisamte lakah bang hi ding hiam cih leh, Pasian thu le la lunggulhna kisam lai, upna tawh kisai upna laigilte thuktaka lunggulhnate tawm lai lua. Bek tham lo-in ah upna le gamtatna pen kisam nawn kei cih zangkhai taka i upna pen i gamtatna ahih kei leh i nuntakna tawh a kisai lo banga i koihna, tua thanemnate in ah i up dingte uplahna, Pasian thu le la i zui dingte zuihlahna le Pasian deihnate teel a i sep dingte seplahna, haksa sakna piangsak thei hi ci. Tuni-in tua pen Topa Jesu in ah tua banga a um zo lo lungsim khauh a om a nungzuite pen mawhsak hi ci. Tuni-in Khristu Topa mai-ah eite lam hong lak, eite hong makaih a lianbel siampipa Pope Francis mahmah in zong lampi dang om lo a, Topa Jesu hong hilh lampi mah kiniamkhiatna tawh, thuman thutak tawh eite hong hilhin, kammal hoih mahmah tuamtuam tawh eite tha hong pia in, nek ding dawn ding bang hileh a lim theithei, vitamin tawh a kidim penpen ding Pope Francis in ah kha hong vakin kum 12 sung na a sepna pen tuni-in ah i nuntakna sungah gah le teh omsak ni, a gah gahsak ni. Tua hileh kum 12 sung a nasep thaman eite nuntakna sungah hong piang ding a, i kim i pamte tungah zong amah bangin ah eite in a thoto Khristu Topa pen teci pang zo ding hi hang.